PJS Timor Training Group fó doasaun karreta 20 una ba programa sosiál Prezidente Repúblika nian, no ba oin sei apoiu tan osan 10.000 ba programa refere. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, SAKEF Awen husi East Timor Training fó tan 10.000 dólar no osan ne'e tama ba iha konta bankária Ministériu Finansas nian. Nune'e, Ministériu Finansas mak jere hodi sosa buat ruma hanesan laptop, roupa no sapatu, depois lori ba fahe ba orfanatu sira. Fó tan 10.000 dólar. Maibé ha'u hatete ne'e, osan ne'e labele tama iha konta prezidénsia nian. Tanba osan ruma tama, tenke liu kedas ba Ministériu Finansas. Entaun, di'ak liu saida, atu di'ak liu. Osan ne'e sosa buat ruma, ha'u sei hatete ba sira saida, laptop ka, roupa ka, sapatu ka, saida, depois fó sasán ne'e ba, la vai, em vez de entrega osan, depois de konfuzaun fali, sosa saida, fó de'it lista sasán, ne'e posibilidade. Ou 10.000 dólares ne'e ajuda oan balun presiza osan ruma para selu eskola. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.